Yesu to banda ke man anengi ngode yo kentango in buta ki nanota ko ap namo taneng namo nanak nanujin antu kengan pekot tanggang naka imaka nalinik tangamikot imata nalata engken amawambet itengja mangumawikyang the bueni namo itnengo wa in man ngonde tagalmo tawaret tabakang nak inta bangup tangkelwayang kuyat napangu bangup kelkyang anengi pamba nakat ita tamangut jepmang irayang teaken apikwet tambang kome nakakwayang teaken unitango kalet wana nakang inda yowana Thomas ta wekyok ekani kome kwayang tean u namo nanakamang unita jinde tambang kalet u nandane Yawana Yesu ta nengi ngole wekyuk. Nakatangkan kalet ba man bueni tongo mami u. Ba irikolaki tongo mami u nak. Unita ama kumbuta nang eng kwayang yambanga kalet kumba namo iwarak. Namo nang eng kukuk kalet uwa nakumbangan. Inak juongi nambang nando watrewa nanta undengan api nandeneng yak. Tambakang api ngo yapu pembang in nantongo membri kambang nandakang. Ba nan kakang yak. Unde yawana ito ngonday wekyuk. Ekani ngak nan yongangri kambang nandana drewut. Yawana yasute yangkok. Philip kanini kolongi nak ingat etiep mang amakamang upunggang ngak imata nakmo membri na namo nanatan. Ama kumbuta nak nabakiyak uwa nan kakiak umbayang. Ngak jinda unita nan nivongare yang yan. Ngak moneta nandwi bueni namota kyakang. Nak nan banepiken itat. Undengan nan uwa nak banatnaken itak. Nanakat nek kumbangkan ikamak. Tangkang man tewetiat uwa nakaken nanripang namo tewetiat. Namo nan naken ikang iniken pio takiak. Unita nak man ngonde jangira in nandawa bueni teon. Nak nanget ne kumbangkan ikamak. Ba naka kuntun takiat u kambang bueni yang nandabang naka nalinik tengamikot. Nak bueni ngonde tora nadut. Ama naka nandawa bueni tomapang nantinik takiakang uwa nakapiyat takiat undengan api takineng. Ba nangga kuyat unita pian naka tengkuro u idapipang api ekeneng. Tangkang nantong upimbingam alawani kwawak aambang tokme korekya nanaki nak ngonde api tambet. Iwaka kumputa nak wapna bingam terak yapinang tongo uwa api nang tami tambet. Buani ni tawagan tamba. Imaka kumputa nak wapna bingam terak yapinang tongo uwa api nang tami tiyak.